Kami memohon dukungan doa dan dana dari Bapak Ibu semuanya. Ulu awak si keleng min ia teman, Inuk si Mambur ula min lupaken. Mejuah-juah kekelengen i Tuhan, i ja pe kita ringan, salam sehat, salam tetap semangat i bas kita ndalani kegeluhenta. Arah video enda ate kami nehken sada pengharapen maka i bas kerina dampar kegeluhenta tetaplah kita nehken pengajaren si mehuli, sebab arah keluarga, arah gereja kita banci mereken pendidiken man anak-anakta, bage pe man sekelewetta. Tentuna dalam rangka upaya guna banci tetap menerusken pendidiken, GBKP Runggun Buluh Awar ersura-sura guna majekken sada bangunen, i ja kari bangunen enda banci ipake guna nehken pendidiken, usihen, pengajaren kerna budaya moral nandangi anak-anakta. Sura-sura pe kita maka pembangunen enda banci erdalan alu mehuli. Mohon dukungen i bas kam nari kerina kekelengen kami. Ersuruhlah ukurndu muat bagin i bas pembangunen enda. Dingen pe banci pagi pembangunen enda kerina erdalan alu mehuli, lancar. Gedung KKR enda ipakeken untuk anak-anak si lit i Buluh Awar, dingen pe man banta kerina si maba anak-anakta guna berwisata rohani. Gedung KKR enda pe banci ipake guna ndatken pembelajaran tentang sejarah. Sejarah kuga sehna Berita Si Meriah man kalak Karo pemanana i Buluh Awar, i ja tentu anak KKR ntah pe anak-anak masa si e pe ndatken perhatian, seh maka sehna Berita Si Meriah la saja man kalak dewasa, tapi pe man kerina si lit i kuta Buluh Awar khususna anak-anak tentu termasuk. Mari senina dingen turang, ersada arinta guna mendukung program si ibahan Runggun Buluh Awar si cukup mehuli enda. Dibata si pegegehi ras si pengasup kita guna muat bagin. Bujur, salam man banta kerina.